Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi aijja ar din beci zoruri ar dhoóñr hóbor, aijja Lebanon, Gaza, Iran loi taallukat gorí, aijja din aijja Middle East or hóbor asé, bekkúnor hoiyum. Kintu onorare añí foila cúruttu hoiyum de yián óilde Amerikar White House or mazé ziba hámla goijjé, íbar babote. Yián ot ekkán honnán zoruri kiyólla hoilé, yar age hobbá Donald Trump or uore hámla óiye, kessú hanor dhákottu zagói, kessú dháke zai no faribár agottú mari féla. Toi endilla hásá ówa táke. Kessú maincé hoódde íba Donald Trump e nize bade policy gorí goráiye dé. Kiyólla hoilé Donald Trump ehón duniyar mazé honó mikká tomar córom far. Toi nizolla buli goráiye hoitó sar. Házir ziba e hámla goijjé, shooting goijjé duniya. Toi ítin nize dháke dó no zai, tará dháke dó zai no fare. Maincé hoódde guli maijjé direct, guli mari no fare, din dure furai de. Buijjó né? Te uggwá California hoódde ziyán town asé, yián mazé táke de uggwá manúic, tará bocíl de 31 bosór. Endilla uggwá manúic. Te tar sóbi yó sai fariba, onora tar sóbi sai aitar. Te itiri endilla, te ekkán jinis buzá zadde, uggwá president ore maitté zai hoilé uggwá plan táka foribó. Hé, uggwá furusa plan táka foribó. Te Donald Trump ottu fusár goijjé de itar loi, hono itare hono Irane banaiyé de fere, Iran loi hono taalluk asé né mamela. Yián Donald Trump hoódde, yián añí saf gorí hoi no faijjum, táileyo fare, no táileyo fare. Tá buijjó né, fura kaháni asé. Ar president sirif Donald Trump ore niki lagatar mazé asé 2 bosór dóri fura tin sair zon maincé, tin sair bar mari félla sadde. Te ar kessú hoódde ite uggwá mesal tulore. Muán buzái bolla sadde, añí Amerikalla beca beci ham gorí bolla buli sair maincé te añáre maitto sar. Kintu ite Amerikare ekkuwar borbad di félar duwa. Yián dahá no za hon borbad di félar de yián. Kessú goré de yián dahá zai bolla buli ore en policy gorí goitto sai no. Te házir arekkán hóbor hoiyum de, Iran loi taallukat gorédde. Amerikar Iran loi ziyán ki hotá asé, ceasefire babote, yián babote zin zoruri hóbor asé, inor hoi felaiyum, ekkán yián mazé hoi felaiyum. Beci report tákile beci no hoiyum yián. Tobe házir asóle Iranor foreign minister ziba asé, iba onorare hailla hóbor hoi no fari, foóru hoi felaiyé de. Iba ki asé? Iranor foreign minister asé, Pakistanot zaibo, Omanot zaibo, Russia zaibo, hoiyóre report monto aiccé. Te tola boli ben, te borabor óiye. Te kintu maincé thaijjé de Iranor ziba foreign minister asé, iba zettót mazé Pakistanot zaibo, Amerikar loi deal or babote hotá hoibo, ceasefire babote hotá hoibo, en thaijjé bekkún. Kintu añáttu dilor mazé yaloti asé, yaloti añí report mazé lok failam de foóru. Ibaye Amerikar loi hotá hoibolla zaibo de no. Ibaye Pakistan loi decor babote hotá ókkol hoibo, ebade Omanor mazé giyé, ya Omanor mazé iba. Óite fare to oinno decor mazé zaile fare, otóba Iranot zaile fare. Eni report or mazé tiniyan dec leká accíl, añí report ziyán hoilam edin. Te bade Pakistanot giyé, Pakistanottu giya tiya gorí bade hotá batta hoi bade Shehbaz Sharif ziba siba loi dola tola bekkún ói. Ói bade Omanot giyé. Tin lamot endilla óile Amerikar team loi hotá hoibolla entezar no goré, hotá no hoó. Hotá buijjó né? Kintu añára report ekkán sai, Iranor president ziba asé, iba hoódde, hotá hoitó mone hoódde óile Donald Trump ottún, Amerikattún, ziba block lagai de asé Strait of Hormuz or lamar mazé, foila cúruttu block iba kúla foribó, yar bade hotá huwa cúru óibo de. Yián hotá buzi faijjó né? Block iba zetó foijjonto no kúle, zetó foijjonto hotá huwa cúru no óibo. Te onora bafo sai block iba hono Amerika asé kúlle né, asé no kúle. Te iba no kúle de óile añára hotá hoibolla boiccí en hoilé, yián mani loi faijjum né no faijjum? Iranor fottí uggwá neta zin asé, bekkún leader ókkole hoódde, zettún foijjonto, zetó din foijjonto block no kúlibo, eto din foijjonto hono hotá huwa no zaibo Amerikar loi. Tinila buzá zadde, zetó din foijjonto añára, zetó din foijjonto mani loi faijjum de, zetó din foijjonto block no kúle, zetó din foijjonto hotá no hoódde. Toi házir Iranor ziba foreign minister asé, iba hokkán decor foreign minister loi hotá hoi. Buijjó né, hokkán dec óile endilla France or foreign minister asé, ar Qatar or, ar Saudi Arab or, endilla dhoóñr dhoóñr decor, ho decor foreign minister loi mazé hotá hoiyé, elakar hálotor babote mocuwara goijjé, tará dec inor foreign minister loiyóre. Buijjó né bái? Hálot kintu asé dur no de, jong hótom ói giyé no, tará ziba goijjé ceasefire, ceasefire mane jong hótom no, ceasefire mane jong hoddúr time olla bondo. Hon Amerikar de Israel to, házir Amerikar to eddur himmot nai de Iran or abar hámla goríbolla, noile hámla abar goitto, buijjó? Toi házir report zin hoilé de, Israele Hizbullah namor uore Lebanonor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Lagatar hámla ókkol gorá zar. Te zinor zoriya manúic ókkol, pablik manúic ókkol beca beci mara zar bái. Hé? Beca beci pablik manúic ókkol mara zar. Zehóte jong ibá cúru óiye 2 tarík Epril lóti e foijjonto. Endilla Iran, sorry, Iran hoór, Lebnanor mazé Israel hamlar duara 2500 lóti manúic mara giyé. Hodún? 2500 lóti manúic sirif ei yiántun mara giyé. Jong ibá cúru óiye, ibá baade lóti. Te endilla báfo asé onora. Iranor mazé dó manúic mara giyé 3500. Iran loi Amerika loi gura jong cúru ói giyé. Sirif Israel Lebnanor mazé 2500 manúic mari diyé, jong ibár namor uore. Mane kobza gorá barai di félaiye. Uore hotá soler en hoiyóre report aiyér Amerikar mazé. Kintu eçé kobza gorá de, hamla gorá, manúic ókkol mara borabor soler. Kiyólla yián to Israelor asól moksod, yián to hámaká solaibo. Ziín hotá hoór, iín bekkún drama gorédde, nathok gorédde. Duniyair moto añára hotá ye hoóir en hoiyóre bekkún buzai fare. Añára hóram niki? Añára hotá ye hoóidde no né? En hoi fare. Buzó né? Endilla hamla ókkol gorér Lebnanor mazé Israel. Kintu bái Hizbullah ye juab de, hoilla juab de sai. Tó bái házir, Hizbullah gurú juab hondilla diyé, sóse Hizbullah gurú tó alok alok torika loi operation solai en hoi report or mazé lok fa giyé, alok alok report or mazé lok fa giyé. Tó onora só Arkan report or mazé uggwá Israel or soldier mara giyé, só zon foijjonto gáil óiye, soldier Lebanon or mazé Hizbullah group e operation solanor duara. Sóder Lebanon or mazé kiyólla operation solai en hoilé Israel e kobza gorí, Israel or military ókkol ehón sóder Lebanon or bútore bout bútore goillé goi. Éçe operation solanor duara ekzon mara giyé, endilla só zon foijjonto gáil óiye, aró alok alok torika loire anti endilla ship ókkol ziín asé, endilla hamla ókkol solaiye, operation ókkol solaiye, en hoi report ókkol or mazé lok fa giyé. Onora ze report dekór yíanor mazé de gin no leké wa, buzó né? Yíanor uottún beci leké de. Noóile yíanor lamar mazé leké, website or mazé beca beci leké. Onorar muúntu sirif mara giyé hozon, gáil óiye hozon yían leké de muúntu na. Kintu aga fisa ziín asé, añí onorare hoiyí, ín bekkín añí bútore goli sai baade te onorare ín añár muke hoiyí. Tó arekkán hóbor óilde Gazar babote. Gazar mazé, Gazattún 15 zon foijjonto manúic, manúic to beca beci dóijje. Ér bútore 15 zon foijjonto Gazar maincóre Israel e detain goijjé, endilla manúic eri diyé bái. Eri donor zoriya oi 11 zon zun asé, ítarar foribar ókkol ar ítara beca beci kúci óiye de endilla dahá giyé bái. Onora ziyán sóbi dekó, ibá uggwá video, yían mazé saf gorí dahá zar, ítara garittú lamedde Israel or dóijje de ítara eri diyé. Hoi, hono hosúri nai bái, Folostinor zaga ókkol mazé Folostini manúic táikke de. Te ítarare ziyán de, ítarare dórer, ítarare eri der, ín gorér dua. Buzó né? Marer, dórer, zulum gorér, ín soler de. Tó bái házir ekkán beci taajib hóbor Gazar babote. Tó bái házir onora só report or mazé hoó de Gazar mazé Israel 11 zon foijjonto fulicor manúic, 11 zon foijjonto fulicor manúic inde Hamas no, fulicor manúic inde, mane Gazar manúic ókkole tara protection der, tara modot gorer, ziyán zorurot yían ham gorer, endilla manúic, fulic manúic iri, mane fulic iriya Gazar mazé 11 zon foijjonto Israel e hamla gorí mari félaiye en hoó de fulic. Te West Bank ot endilla Lebanon or mazé officially government ziín asé Hizbullah group no, officially government or military ókkol, fulic ókkol mari félaiye Israel e. Endilla West Bank or mazé yó mari féla, Gazar mazé yó fulic manúic ókkol mari féla. Mane munman Folostini manúic ókkolore modot gorer de uwa, enjur manúic asé de unore mari félar bái. Israel e hoó de duk fouk, morok, hocto fouk, tara zaga eri di zok goi. Tara modot ka gorór tarare. Tarar hotá óilde, tarar hotá óilde, Folostinor manúic ókkol zaga eri di zok goi. Tó en házir Iranor babote aró hokkán zoruri hóbor asé, onora ahér foijjonto saibálla kucíc goriba, beci lamba no. Tó en házir onora arekkán hóbor soó, ziyánor mazé hoó de Iranor endilla force e arrest goijje endilla terrorist ókkol. Terrorist mane decor baáttu goille, buzó né? Endilla decor bútore Iranor luksan goríbolla buli. Onora hoi faro Iranor side ot to Balochistan or mazé terrorist group asé, ora to Kurdistan asé de, Erak or ot to eriya terrorist group asé. Onora yar age report or mazé hoilam de terrorist group indore Amerika e hátiyar de modot gorer Iranor uore hamla goríbolla buli ore, sirif hátiyar de modot goijje de no. Iranor border ziín asé, onora hoi faro Seoul giyóle ziín border diye, intu cross gorí goli no fare buli Israel e hamla gorí border báñgi diye. Hotá buza giyé de beci bútore hotá hoiddé onora. Te iín giya gorí ore, intu golibolla buli ore. Házir Kurdistan, Kurdish group or manúic zun asé, ítarar uore beca beci Iran hamla goijje. Ar ziínor duara tara ar golibar nam niyas no goré, kintu Iranor bútore baár decottún bar bar Iranor bútore manúic ókkol thiañ foicá loi jasusi gorer de, hamla goríbolla buli toiyari gorí dilla beca beci asé. Te endilla taalluk asé de manúicoré arrest goijjé hoiyére, manúic ókkol arrest goijjé hoiyére Iranor fousor torfóttu hoiyé. Te añára areggwá video sóiya, video ibá só de video ibá dahá zar de óilde Amerikar jahás ókkol aza goré de ónora só Middle East or mazé aicó foijjonto aza lagatar gorát asé. Tobe eni kiyólla aza forer? Jong to hótom ói giyói, kintu añí onorare hoilam de Amerikaye fura fur toiyari gorér, hátiyar ókkol aicó foijjonto lagatar aner de yián saf gorí video inle buzá zar. Onora ze video. Te aijja hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci gori comment ot hoi zaiba. Te onora WhatsApp channel ore follow gori rakiba, há, WhatsApp channel ot eddin ekkán update dir, kelan gori serious update ene motte onora hóbor hoi dir. Onora video share goriba, channel subscribe goriba. Assalamu alaikum.